Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita dari kelas 11 AW3 kelompok 8 Piston Engine. Nama saya Christopher Abigail. Nama saya Faputra Ramadan. Nama saya Dida Zaidar Afsina. Jadi kita ingin mengganti aki basah atau mengganti air aki basah. Oke, pertama-tama ini adalah alat dan bahannya. Ini ada tang, ada obeng plus dan obeng min, ada kunci pas, kunci Inggris, dan air aki. Langkah yang selanjutnya dilakukan adalah kita harus membuka pelindung-pelindung dari motor-motornya ini, bodi-bodinya, ya spakbor lah. Nah, ini motor Supra ya, motor Supra tahun 2003, Supra Fit. Kita buka pelindungnya dulu tadi. Nah, itu adalah aki basahnya ya. Itu buka pakai obeng. Jadi ini adalah kondisi aki basahnya ya teman-teman. Kita buka dulu. Oke. Siap, taruh keterangan. Langkah selanjutnya adalah kita tinggal buka penutup-penutup dari aki basahnya ini menggunakan obeng min. Setelah itu kita isi air akinya sampai kualitasnya di upper. Oke, ini aki basahnya. Harus jangan sampai kena tangan. Ini aja. Jadi kondisinya nggak ada air sama sekali, kosong. Ini adalah Sampai proses isi air aki. Aki basah. Jas lah sampai batas super, Jas. Sampai batas super ada belum? Udah. Coba yang satunya lagi. Hop. Hop. Blok. Dikit lagi, Gitu. Dikit. Dikit. Hop. Udah. Hop. Hop. Kalau udah kayak gini, selanjutnya kita tunggu dulu sampai 30 menit.
air aki basah dari kelompok kami. Sekian dari kami. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.